Sen kıymetli bir paşayı öldürdün. Mehmetçiklerimizi öldürdün. Şimdi karşıma geçip benimle böyle dalga geçer gibi konuşursan senin o kafanı kopartırım, şu duvarı süs diye asarım. Duydun mu beni? Duydun mu? Aç. Kimsiniz siz? Niye kaçırdınız beni? Şş, sakin ol. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Biz soracağız, sen cevap vereceksin. Sıralamayı karıştırırsan canın yanar. Ne istiyorsunuz benden? Anlatamadım galiba. Biz soracağız, sen cevap vereceksin. Tekrar edeyim mi? Güzel. Şimdi bana tatlı tatlı anlat bakalım. Kim için çalışıyorsun? Ve Sancar'ın yanına sızmanı isteyen kişi kim? Sancar diye birini tanımıyorum. Hikayeyi biraz ileri saralım mı? Tekrar soruyorum. Sancar'ın yanına sızmanı isteyen kişi kim? Hangi devlet için çalışıyorsun? Ya da hangi örgüt? Ağzımdan tek kelime bile alamazsınız. Emin ol, alırız. Deneyin o zaman. Buyurun. Bu daha başlangıç. Eylem mersiye. Ha bu arada elimde daha çok soru var. Çolak'la ilgili. Senin şu sahte gazeteci kimliğinle ilgili. Hakkımda bu kadar çok şey biliyorsanız asla konuşmayacağımı da biliyor olmanız gerekir. O zaman hikayeyi biraz daha ileri saralım mı? Seninle aramızda bir elektrik oluşmadı. Daha samimi bir bağ kuralım mı? Kendine olan güvenini kaybetme. İşin tadı kaçıyor. Büyük Bey'in yanındaydın. Yardımcısıydın. Büyük Bey demişken... Sevgili karın babasının katili olduğunu hala bilmiyor değil mi? Canım benim. Çok üzülecek. Babası dediğin adam azılı bir teröristti. Ama o bunu bilmiyor. Onun gözünde babası ölene kadar dünyanın en tatlı babişkosuydu. Üstelik sana aşık. Düğününüzde oradaydım biliyor musun? Nikahınızda yani.
Gözlerinin içi parlıyordu. Öğrenince yıkılacak. Kimsin lan sen? Sen kimsin? İnan bana, bilmek istemezsin. Neden? Çünkü senin hakkında senden daha çok şey biliyorum. Ne mesela? Descartes'in sevdiğim bir sözü vardır Yavuz Üsteğmen. Gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, hayatında bir kez bütün şeyler hakkında şüphe et. Akıllı bir adamsın. Bunu görebiliyorum. Ama ben Descartes'in şu sözünü daha çok severim. Akıllı olmak da bir şey değil. Mühim olan aklını doğru yerde kullanabilmekte. Ama sen öyle yapmıyorsun. Senin aklın seni sıkı bir dayağa doğru götürüyor. Yavuz Üsteğmen, bakar mısınız? Geliyorum. Ne durumdayız Büyükelçim? Siviller aşağıda depoda. Dosyaları da topladık. Yok edilmeyi bekliyorlar. Çolak? O hala dışarıda. Öylece bekliyor. Sinir bozucu bir şekilde. Ben gidip personelime bakayım. Komutanım. Yavuz, odadan niye çıktın? Ne oldu, bir durum var? Komutanım aynı zamanda buradaki durumu idare etmeye çalışıyoruz. Çolak kararlı, saldıracak. Yerel kuvvetlerin gelmesini de engellemişler. Siviller depoda. Genelkurmay, Dışişleri Bakanlığı. Hepsi teyakkuzda. Hava sahasına girmeyelim diye yabancı devlet uçakları sınırımızda cirit atıyor. Birileri agahı elimizden almak için çok uğraşıyor Yavuz. Farkındayım ama cesedimizi çiğnemeden asla. Ya burada şehit oluruz ya da başımız dik o kışladan içeri gireriz komutanım. Size güveniyorum. Ben yine de destek kuvvet çıkardım. İnşallah zamanında yetişirler. Sağ olun komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ salim çıkın oradan. İnşallah komutanım. Hep başardık yine başaracağız. Komutanım, istihbarattan birisi geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Acil miymiş? Acil olduğunu söyledi. Tamam, odama alın. Geliyorum. Emredersiniz komutanım. Sarıcığım. Ya görüyorsundur burası bayağı da kalabalık oldu. Çocuklar da beklemekten sıkıldılar. Elleri kaşınıyor. Diyorum ki siz pişman olmadan bizim oğlanı verseniz de biz dönsek. Defolup gitmeniz için 1 dakikanız var. Yoksa yaşayacağınız hezimet ibret alem olacak.
Bu diğer kaçma kovalamacalara benzemez Çolak. Buradan sen de ben de sağ çıkamayabiliriz ama şunu bil ki o duvarlardan içeri asla adım atamazsın. Seni son kez uyarıyorum. Hemen defolup gitmezseniz bir tekinize bile acımayacağız. Maçan yiyorsa girin içeri. Ne yapıyoruz? Ne mi yapıyoruz? Duymadın mı zilin sesini? Sarı teslim olmuyor. Elimizdeki o malzemelerle o duvarları aşamayız ama. Hadi be. Bak ben bunu düşünmemiştim. Mesele duvarlar değil. Duvarlar aşılır. Ne var aklında? Çok güzel şeyler var aklımda. Ama en güzelini seçtim. Onlara harika bir doğum günü pastası hazırlattım. Agah ne olacak? Sağlamamız lazım. Ya bir kaza oldu. Olaylar farklı gelişti. Ben de tepemde var öten bir baykuştan kurtulmuş oldum. Şimdi böyle bir fırsatı ele geçirmişken canını sikmeden olur mu? Telefon. Ne durumdayız? Hazır mısınız? Yoldayız. Çabuk olun. Aksilik istemiyorum. Merak etme. Etmiyorum. Bu sefer farklı olacak demiştim sarı çocuk. Ne kadar yolumuz kaldı? Az kaldı, birazdan gireriz şehre. İnşallah geç kalmamışızdır. Biz ne zaman geç kaldık ki? Bu seferki farklı aga. Doğru. Bu sefer evde bir telaşla bekleyenimiz yok. Ben hiç aşık olmadım. Evlenmedim de. Ama sen yeğenimi kucağına aldığında yüreğindeki mutluluğun nasıl yüzüne vurduğunu gördüm. O gün dedim ki, Allah'ım bana da böyle bir aşkı, böyle bir huzuru nasip edersin inşallah dedim. Keşke elimden bir şey gelse de acını dağlayabilsem hafızım. Keşke. Eyvallah. Eyvallah. Ama şu iş bitsin. Fatma yengeme bunu yapanın ifadesini alacağız. Alacağız Keşan. Alacağız. Burası vatan toprağı beyler. Bu bayrak aşağı inerse kahroluruz. O namussuzlar bu kapıdan içeri adım dahi atarsa mahvoluruz. Bugün burada toprağımız ve bayrağımız için kanımızın son damlasına kadar çarpışacağız.
Şimdi bana söz verin. Bugün buradan sağ salim çıkacağız ve o Agah denen teröristi Türk adaletine teslim edeceğiz. Tamam mı? Söz komutanım. Söz komutanım. Söz komutanım. Söz komutanım. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın yarbayım. Acil bir durum olmasa bu kadar ısrar etmezdim. Konu Agah'la ilgili olabilir. Agah mı? Buyurun, siz dinliyorum. Şu tetikçinin odasından çıkan fotoğraflar için geldim. Öldürdüğü insanların fotoğrafını çekiyormuş galiba. Aynen. Manyağın teki. Orası kesin. Bütün fotoğrafları tek tek inceledik. Gerçekten de hiçbirini bulamadık. Cesetler bile ortalıkta yok. Bir bağlantıları var mı? Öyle organik bir bağ yok. Her kesimden insan var. Avukat, iş adamı, yabancı siyasetçiler. Ama özellikle biri var ki ilginizi çekebilir diye düşündüm. Kim bu? Gülümser Karasu. Üsteğmen Yavuz Karasu'nun annesi. Sen ne dediğinin farkında mısın? Yavuz'un annesi intihar etti. Hatta Yavuz buldu tavan asılı bedenini. Araştırdık, evet. Adli tıp raporu öyle diyor. Ama detaylı bir otopsi yapılmamış. Yani bu fotoğrafa bakılırsa bu psikopat boğduktan sonra intihar süsü vermiş olabilir. Bu nasıl olabilir? Kim, neden böyle bir şey yaptırsın? Hiçbir fikrimiz yok. İnebildiğimiz kadar derine indik ama hiçbir bağlantı bulamadık. Bu manyakla ilgili elimizdeki tek bağlantı Agah. Agah mı öldürttü yani Yavuz'un annesini?
Nerede kalmıştık? Merak ediyorum. Çok cevvalsin. Kime çektin acaba? Annene mi? Yoksa babana mı? Ne diyorsun lan sen? Sinirlenme canım benim. Konu konuyu açıyor. Konuşuyoruz öyle. Ne yapmaya çalışıyorsun? O adamın beni öldüreceğini bile bile niye robot resmini verdin bana? Ha, o mu? O şey. Oyunu biraz zorlaştırmayı seviyorum diyelim. Detayları daha sonra öğrenirsin zaten. Tabii sınırı geçebilirsen benimle birlikte. Geçeceğiz, merak etme. Ben bir söz verdim mi tutarım. Ona ne şüphe. Yalnız iyi rol yaptın. Hastanede anladık. İşimin bir parçasıdır asker ha. Seni konuşturmak da benim işimin bir parçası. Çabuk beyler hazırlan. Erdem komutanım haber vereyim. Tamam. Söyle Hafız. Komutanım bölgedeyiz. İstihbarattaki arkadaşlara ulaştık. Şu an mühimmat ikmali yapıyoruz. Tamam. Büyükelçiliğe ne kadar uzaktasınız? 3 sokak arkadayız. Ulaşmamız 10 dakika sürmez. Hazır olduğunuzda hemen yola çıkın. Yavuz'la iletişime geçtiniz mi? Şimdi bildiriyorum komutanım. Çok dikkatli olun Hafız. Emredersiniz. Hafız, Nerelerdesin oğlum sen? kaç gündür ulaşamıyoruz. Merak ettik. Döndüm komutanım. Neredesin? Komutanım, bölgeye ulaştık. 3 sokak arkanızdayız. Ne durumdasınız? Buraya mı geldin? Evet, Keşanlı da yanımda. Biz beklemedeyiz. Henüz bir saldırı olmadı. Çolak bir işler karıştırıyor ama daha anlamadım. Ne yapmamızı istersiniz? Yakınlaşabildiğiniz kadar yakınlaşın. Olası bir saldırı durumunda... Çemberi yaralım. Anlaşıldı. Hemen harekete geçiyoruz. Hafız, Buyurun komutanım. döndüğüne sevindim. 2 elim kanda olsa gelirim komutanım. Sizi yalnız bıraktığımız bir gün olursa... bilin ki ertesi gün cenaze namazımız kılınacaktır. Eyvallah Hafız. Eyvallah. Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıp Yavuz komutanımın emrini bekliyoruz arkadaşlar. Emredersiniz. Yürüyün. Peki bu kaşıntılar ne zamandır devam ediyor? Başka bir yerinizde bir şey var mı? Tamam. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Nazlı, ne işin var senin burada? Hemen gitmen lazım. Sen ne yapacaksın? Benim hastalarla kalmam lazım. Ne olduğunu anlamalıyız. Peki ya sana da bulaşırsa? Nazlı, hastaları bırakamam. İyi, tamam. Peki gideyim ben o zaman. Görüşürüz. Bahar, bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka haber ver, olur mu? Tamam, merak etme. Dikkat et kendine. Tamam. Bahar Hanım,
Nazlı Hanım da mı acaba burada kalsa? Hastalık bulaşmış olabilir. Riske atmayalım. Doğru söylüyorsun. Nazlı. Gel gel gel. Çabuk çabuk. Nazlı, en azından ne olduğunu anlayana kadar burada kalman daha iyi olur. Tamam, tamam. Bahar Hanım, bu arada bir şey buldum. Hastalık belirtilerini gösterenlerin hepsi Suriye'den gelmiş. Aynı köyden. Yani? Yani 3 ay önce bir biyolojik saldırıda bulunulmuş. Virüs kapmış olabilirler. Bunu bir şey tetiklemiş olabilir. Bulaşıcı olabilir. Yani hatta öldürücü bile olabilir. Gel buraya. İyi kuşum, iyi misin? Kaşınıyor, başım ağrıyor. Gel. Hastalardan kan örneği alalım. Bulaşıcı olup olmadığını anlamamız lazım. Aldım. Hastanelere gönderdim bile. Buyurun. Arkadaşlarla seni biraz serinletelim istedik. Malum elektrik insanın etini ısıtıyor. Öldüreceksiniz, öldürün lan. Tek kelime alamayacaksınız ağzımdan. Gördüm de senin kadar manyağını görmedim. Ama bize sürprizler çok. Selin! Selin! Adi herif, hepinizi geberteceğim. Selin! Duyuyor musun beni? Selin! Selin! Geberteceğim sizi lan. Selin, duyuyor musun beni? Sakin, sakin. Şu an seni duyamaz. Çünkü mışıl mışıl uyuyor. Eğer konuşmayacağım hala diyorsan kardeşini uyandırıp sana yaptıklarının aynısını yapıp izletebiliriz. Ne dersin? Kararlı mısın hala? Buradan bir kurtulayım, ilk senin gırtlağını sıkacağım, biliyorsun değil mi? Bunlar duymak istediğim sözcükler değil. Elinden geleni ardına koyma. Öyle mi? Sen bilirsin. Bak, bu son şansın. Kardeşim birazdan acı bir çığlıkla uyanacak. Ve sen de güzel parmaklarına veda et. Özür dilerim Selin. Affet beni. Efendim? Emredersiniz. Anlaşıldı. Bugün şanslı günündesin. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Anne ben
gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Allah kahretsin. Şimdi hastaneden aradılar. Bulaşıcı olabilirmiş. Bonjour Eylem. Nasıl yani? Ne demek oluyor bu? Désolé, mais on était obligé de faire ça.
Kardeşim nerede? Sakin. Kardeşim nerede? Sakin ol dedim. İndirin silahlarınızı. İndirin dedim. Eylem, beni dinle. Benim yapabileceğim bir şey yoktu. Fransa'daki patlamaya dahil oluşun, sonrasındaki görevi kabul etmeyişin şüphe çekti. Seni denemek zorundaydım. Kardeşim nerede? Kardeşin gayet iyi. Şu anda hala baygın. Evinde uyanacak ve hiçbir şeyin farkında olmayacak. Şimdi beni bırak. Hadi! Çıkın siz. Hepsi beni denemek için miydi? Ne yalan söyleyeyim, bu kadar sadık olacağını hiç tahmin etmiyordum. Hemen çözüleceğini sanıyordum. Beni hiç tanımamışsın demek ki. Doğru söylüyorsun. Çünkü tanıdığım hiçbir ajan bu kadar dayanıklı olmamıştı. Artık emin oldun mu asla ihanet etmeyeceğimden? Oldum. Bir daha kardeşime dokunursanız hepinizi kendi ellerimle gebertirim. Merak etme. Ailene zarar verecek değiliz. Hatta her dakika gözetim altında tutuyoruz. Sen buradayken onların güvenliğini sağlıyoruz, biliyorsun. Biliyorum. Ama bizim görevimizi sürdürebilmemiz için senin de görevini sürdürmen gerekiyor. Ne istiyorsunuz? Türk askeriyle olan ilişkin sana birçok kapı açabilir. Bunu lehimize çevirerek Türklerin sınır ötesindeki aktivitelerini öğrenebiliriz. Fethi o kadar salak biri değil. Adam özel kuvvetlerde. Bana öyle bilgi verecek hali yok herhalde adamın. O vermeyecek. Sen alacaksın. Güzel bir kadınsın Eylem. Bu askerde bildiğimiz kadarıyla sana çok aşık. Bence beceremeyeceğin bir görev istemiyoruz senden. Ne dersin? Tamam. Nasıl isterseniz. Güzel. Alo. Merhaba. Ben Doktor Bahar Kutlu. Kampta görevli doktorum. Kampta bu halde kaç hasta var? 20'ye yakın. Muhtemelen saklıyorlardır. Daha önce de karşılaştık. Sınır dışı edilme korkusuyla kimseye söylemiyorlar. Kampa giriş çıkış yasak. Çok iyi yapmışsınız Bahar Hanım. Peki böyle bir durum varsa niye daha önce ortaya çıkmadı? Belirtileri her insanda farklı olabiliyor. Kiminde bir hafta, kiminde bir yıl. Bilmiyoruz. Sizi de en kısa zamanda detaylı bir tetkiye almak zorundayız. Anladım. Bakın, bu ölümcül bir risk taşıyabilir. Derhal çıkın oradan. Artık çok geç. Hadi ama sarışın. Ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Komutanım, bunların derdi ne? Bilmiyorum avcı. Saldıracaklar. Bir şey bekliyorlar. Belki de korktular. O iğrenç suratından anladığım korkaklık değil. Galibiyetin mutluluğu. Ne oldu Hafız? Koş Keşanlı koş!
Çekiliyorlar. Bekledikleri bir şey var. Kafayı yiyeceğim ya, ne oluyor? Komutanım. Yavuz, belki doğru bir zamanda aramadım ama bilmen gereken bir şey var. Ne o? Seni öldürmeye gelen Olcay diye bir adam var ya, hani kiralık olan. Evet. Bütün tedbirleri aldık efendim. Güzel. Ne bu şimdi? Allah kahretsin. Bomba yüklü bir araca benziyor. Arkadaşlar, binanın girişine doğru bir araç yaklaşıyor. Bomba yüklü kamyon olabilir arkadaşlar. Bombalı araç. Komutanım acil durum, kapatıyorum. Yavuz orada mısın? Korunun. Çabuk uzaklaşın oradan. Bombalı araç, dikkat edin! Burası benim çöplüğüm demiştim sana. O araç buraya yaklaşmayacak. Aşık gel benimle. Ateş edin, durmayın, yaklaştırmayın. Avcı ne durumdasın? Görüş yok komutanım. Allah kahretsin. Gelin benimle. Açın kapıları. Emin misin Yavuz? Başka çaremiz yok büyükelçim. Zaten kapı önünde bombalar açtan başka tehlike de yok.
O araç patlarsa bütün bina havaya uçar. Açın kapıları. Açın kapıları. Kapat! Sıkıştık burada. Koruyun bizi. Keşanlı. 3 deyince. Anlaşıldı. 3. Hadi. Hadi patlat artık şunu, patlat. Çolak, destek kuvvet geldi. Onları ordu gelse kurtaramaz. Bitti bu iş. Araç yaklaşıyor, araca geçin. Komutanım, bu böyle olmayacak. Ya kahretsin. O bomba patlamayacak komutanım. Güzel iş avcı. Beceriksiz herifler! Aracı uzaklaştırmamız lazım. Ulan bunlar nereye sıkıyor? Aracı patlatmaya çalışıyorlar. Keşanlı! Keşanlı! Kardeşim, silahım bana lazım. Sana emanet. Çabuk. Keşanlı! Emredin komutanım. Emredin komutanım. O araç bomba yüklü. Uzaklaşın o aracın yanından. Biz aracı koruruz. Siz şunları halledin. Hafız. Ölümle burun burunayız. Biliyorsun değil mi? Ben o sınırı çoktan aştım. Sana sözüm var Sara. O bomba ya patlayacak ya patlayacak. Çolak. Ne var? Efendim? Ne yapıyorsun sen orada? Sana Agah'ı canlı al demedim mi? Ben de ona uğraşıyorum.
Bombalı araç patlatarak mı? Haberim olmayacağını mı sandın? Hemen çık oradan. Eğer o araç patlarsa bütün dünyaya haber olursun. Farkında mısın? Yani seni terörist diye dünyaya anlatmaya kalksak bundan daha iyi bir fırsat bulamazdık. Yalnız böyle de savaşın tadı tuzu kalmıyor. Çolak hemen ayrıl oradan. Hemen çık. Tamam. Tamam. Bir an önce bitirin bu işi. Bir an önce. Taş üstünde kalmayacak. Emrime karşı gelen olursa öldürün. Büyükelçinin köstebeği etrafta olabilir. Dikkatli ol. Bitirin artık bu işi. Bitirin! Bu böyle olmayacak aga. Aracı buradan uzaklaştırmadan bunlar ateş kesmeyecek. Dur, ne yapıyorsun? Vay şerefsiz, neymiş lan? Keşanlı. Hakkınızı helal edin beyler. Keşanlı. Komutanım Keşanlı manyağı araca bindi. Ne? Keşanlı! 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 Saat 10 yönünde. Keşanlı çıkarırsan! Keşanlı! Bu neydi şimdi? Burada kalın. Ben çıkıp bakacağım. Takviye gerekebilir. Tamam tamam. Keşanlı! Abi! Keşanlı! Abi! Keşanlı! Abi! Dur! Keşanlı! Dur! Abi! Ne olur biri atladı desin. Keşanlı! Ulan eğer atlamadıysan gebertirim lan seni.